Ito talaga yung hi guys. Ito ano ko, appetite. Ang cute na. Hindi ako picky guys. Tang ina kayo ah. Kaya mo. Hindi ako picky. Tang ina kayo ah. Tang ina kayo. Start na tayo guys. Ito guys. Bawang drinking. Not ko na ito. That will be fit for me. Putang! Y'all didn't see that. Very nice. Hindi nyo no guys. Nakita nyo na. Putang ina. Kapag ano ko. Hindi niya nakita yan ah. Magago kayo ah. Kaya may cookies. So they were gonna eat that. Putang! Hindi mo guys nakita yan. Pasak. And my fucking losing speed. Putang ina yan. Let's not be finally. Pisti, ano yun? Pisti! Putang na nga yan. Putang ina yan, pisti. Putang ina yan. Ay, lipit. Lipit. Ah, lipit. Lipit. Pisti, ano? Pisti! Putang ina. I love you. Tapi lang yung mataw ko guys ah. Hindi ako guys na rin. Ito yung challenge ko.